Rika šumom odjekuje, ko da divu mač se kuje. Lija gizdav rep podvukla, bukvi staroj kora pukla, i meda se šćućurio, i vuk uši naćulio. Jelen sluša, jedva diše, testamenat soko piše. Gotovo je, zeka reče, miš u rupu sad uteče. Kuku majko jeknu poskok, žabi traljav beše doskok. Skakavac se Bogu moli, a majmuna glava boli. Jel sad ovo sveta smak, doviknuo beše rak? Haos vlada, opšta frka, zgranula se i pastrka. Skupila se fleka svaka u malenog daždenjaka. Skrio se pod koke Petlić, nekud skucka više Detlić. Niko više nema stav, svako misli došao lav. A u travi skandal pravi. Majka sina svoga juri, a i sin se malo duri. Pa kroz travu oni lete, majka grdi svoje dete. Sin mi urla, nije zdrav, umislio da je lav. Skratit ću ja njegov let, preplašio ceo svet. Imitira šumskog cara, bezobrazna bubamara.